Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mata ndi asungwana. M'malo mwa bungwe loyendetsa zisankho, lero ndabwera ndi uthenga wokhudza kuponya voti pa chisankho chapadera chomwe chichitike Lachiwiri pa 30 Juni 2026 ku madera atatu a aphungu a Nyumba ya Malamulo komanso madera awiri a makhansala motere: Madera a aphungu a Nyumba ya Malamulo: Lilongwe City Bwaila, Balaka Mulunguzi komanso Machinga Mikoko. Ku madera a makhansala ali motere: Uliwa Ward ku Karonga South Constituency komanso Kanjuli Ward ku Machinga Central East Constituency. Ndondomeko zake zikhala motere. Kodi oyenera kuponya voti ndi ndani? Pa chisankho chimenechi, oyenera kuponya voti ndi anthu awa: Onse amene analembetsa mkaundula wa chisankho chachikulu cha 2025 ku madera amene kuli chisankho chapadera. Onse amene analembetsa mkaundula wa chisankho pokonzekera chisankho chapaderachi kuchokera pa 12 Meyi mpaka pa 18 Meyi chaka chino. Popita kukaponya voti, kumbukirani kutenga chiphaso chanu chovotera. Ngati chinatayika, kusowa, kapena mwa njira ina iliyonse simukuchiona, pitanibe kumalo omwe munalembetsera ndipo ogwira ntchito achisankho akayang'ana dzina lanu mkaundula wa chisankho. Dzina lanu likakapezeka, akakulolani kuti mukaponye voti. Nthawi ndi ndondomeko yoponyera voti. Monga momwe malamulo achisankho amanenera, nthawi yoponyera voti ndikuyambira 6 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana. Kwa amene 4 koloko idzakwanire ali pa mzere, iwowa adzaloledwa kuponya voti. Koma amene adzabwere 4 koloko itakwana kale sadzaloledwa kuponya voti ngakhale pamalopo pali mzere wa anthu oponya voti. Bungwe loyendetsa chisankho likukumbutsa anthu onse kuti popita kukavota ndikoletsedwa kuvala, kunyamula kapena kupachika makaka aliwonse a chipani kapena opikisana nawo pa chisankho moyima paokha. Amene adzapite kumalo oponyera voti atavala zachipani kapena za opikisana nawo moyima paokha adzabwenzedwa kuti akasinthe ndi kubweranso kudzaponya voti yawo bwino lino. Mkulu woyang'anira malo oponyera voti wapatsidwanso mphamvu yochotsa makaka achipani ngati eni ake sanachotse okha pamalo oponyera voti. Mukafika pamalo oponyera voti, chonde kaonetsetseni kuti mwayima pa mzere olondola malinga ndi dzina la abambo anu. Ngati pali chikayiko, afunseni oyendetsa chisankho kuti akuwuzeni mzere umene mukuyenera kuyima. Mukhozanso kuyimba *2509# kuti mudziwe mzere umene mukuyenera kuyima povota. Mukakafika pa tebulo loyamba, akayamba kaye atsimikizira kuti dzina lanu ngati lilimo mukaundula wa chisankho. Chonde dziwani kuti kutsimikizira mayina mukaundula wa chisankho kukayamba ndi kuyika chala chanu pa makina amene akaonetse nkhope, dzina lanu ndi komwe munalembetsera voti. Mukatero, dzina lanu akalitsimikiziranso mukaundula wa pepala amene akapezekenso pamalo oponyera voti. Dziwaninso kuti mamonita omwe akapezeke pamalo oponyera voti akakhala ndi kaundula wa pepala kuti nawonso adzikalembera kuti atsimikizira anthu amene akudzaponya voti pa tsikulo. Akakatsimikiza dzina lanu mukaundula, mudzapita pa tebulo yachiwiri pamene mukanyike chala chanu cha mkombaphala chakumanja mu inki. Chonde dziwani kuti inki imeneyi siyoopsa ku moyo wa munthu. Choncho musakavutike kukayichotsa mukapita ku nyumba, imachoka yokha ndi nthawi. Mukanyika chala chanu mu inki, mukapatsidwa pepala lovotera ndipo mukapita mukanyumba komata kuti mukasankhe amene mukufuna pochonga kapena kudinda mukabokosi kakumapeto kwa mzere omwe dzina lawo lili. Kenako mukapinda pepalalo bwinobwino katatu kapena kuposera apa, kuonetsetsa kuti kumene mwavotera kuli mkati ndi kukaponya pepalalo m'bokosi loponyera voti lomwe likayikidwe pamalo owonekera kwa aliyense. Mukatero mwamaliza kuponya voti. Monga mwa dongosolo lake, aliyense akakamaliza kuvota akuyenera kupita kwawo kukadikira zotsatira. Sizovomerezeka kuti anthu adzikhalabe pamalo oponyera voti. Ndi okhawo amene avomerezedwa ngati nthumwi za opikisana pa chisankho komanso oyimirira mabungwe omwe si aboma amene adzavomerezedwe ndi bungwe loyendetsa chisankho kuti ndi amene akuyenera kukhala pamalo oponyera voti. Dziwaninso kuti ndikulakwira malamulo kuwulula munthu amene mukufuna kumuvotera kapena munthu amene mwamuvotera pamene mukanali pamalo oponyera voti, chifukwa voti yanu ndi yachinsinsi. Komanso khalidwe limeneli likhoza kuchititsa kuti pamalo pa chisankho payambike maphokoso. Mukakakhala pamalo oponyera voti, simukuyeneranso kuonetsa kapena kupanga zizindikiro zoonetsa chipani chimene mmachikonda kapena opikisana nawo pa chisankho amene mmamukonda. Dziwaninso kuti ndikuphwanya lamulo kuwumiriza kapena kunyengerera munthu kuti aulule munthu amene wamuvotera. Aliyense akupemphedwa kuti adziwe za lamulo limeneli. Kaponyedwe ka voti kwa anthu amene ali ndi ulumali. Anthu onse amene ali ndi ulumali adzathandizidwa mwachangu ndipo sakuyenera kuyima nawo pa mzere. Anthuwa akafika pamalo oponyera voti akuyenera akazionetsere kwa oyendetsa chisankho amene adzawathandize ndi kuwakhazika kutsogolo kwa mzere. Chimodzimodzinso kwa amayi oyembekezera, anthu okalamba ndi odwala, onse adzathandizidwa msanga. Kwa anthu aulumali amene amayendera pa njinga kapena tinene kuti wheelchair, asadere nkhawa popeza adzathandizidwa kuti aponye voti popanda kutsika pa njinga yawo. Kwa aulumali m'njira zosiyanasiyana monga kumva kapena kupenya, lamulo likuti anthu oterewa adzabwere ndi munthu amene akumukhulupirira komanso akhale kuti munthuyo analembetsa mkaundula wa voti. Munthu ameneyu ndi amene adzawathandize kuponya voti. Ngati sabwera ndi munthu owathandiza, lamulo limanena kuti oyendetsa chisankho pamalopo atha kumuthandiza munthu woteroyo payekha. Pamenepa ndikupempha mamonita kuti adzathe kumvetsetsa ndi kutsatira zimene lamulo limanena. Nthawi zina pamakhala kusamvetsetsa chifukwa mamonita amafuna kuti akaone nawo kuti akumusankhira molondola kapena ayi. Izi zimachotsa chinsinsi cha voti ndipo ndizoletsedwa ndi lamulo. Komanso dziwani kuti bungwe loyendetsa zisankho lapanga chikombole chomwe chidzathandize kuti anthu amene ali ndi vuto lopenya akavote osathandizidwa ndi munthu wina. Pogwiritsa ntchito chikombole chimenechi, anthu amenewa adzatha kusankha kandideti wa kumtima kwawo pogwiritsa ntchito dzala zawo. Anthu awa akadzafika polandira pepala lovotera, ogwira ntchito yachisankho adzawapatsanso chikombole chimenechi ndi kuwafotokozera mmene akagwiritsire ntchito. Ngati chiphaso cha voti chatayika kapena kuwonongeka, mutani? Aliyense okavota akupemphedwa kuti adzakumbukire kunyamula chiphaso chovotera. Kwa amene adataya ziphaso zawo kapena zinabedwa, kuwonongeka kapena kulandidwa, ali ololedwa kuponya voti kumalo amene adalembetsera mayina awo mkaundula wa chisankho, ngati atatsimikizika kuti adalembetsadi pamalopo. Anthu oterewa akakafika pamalo ovotera, akuyenera kukadziwitsa oyendetsa chisankho kuti anataya chiphaso chawo. Pamenepo dzina lawo lidzafufuzidwa mkaundula wa chisankho ndipo likapezeka adzaloledwa kuvota. Ngati munthu abwera opanda chiphaso cha voti ndipo dzina lawo silikupezeka mkaundula wa voti, iwowa sadzaloledwa kuponya voti chifukwa umboni owonetsa kuti analembetsa voti palibe. Kachongedwe kolondola povota. Ngati bungwe loyendetsa chisankho, tayesetsa kuphunzitsa anthu mmene angasankhire munthu amene akumufuna molondola. Dziwani kuti kusankha kolondola ndi kuchonga kapena kudinda mkati mwa bokosi limodzi basi. Chonde dziwani kuti voti imakhala yosawerengedwa ngati ingakhale ndi chimodzi mwa izi: 1. Kukhala yosachonga kapena kudinda malo aliwonse. 2 Ngati pepala lovotera lang'ambika ndi kukhala zidutswa ziwiri kapena kuposera apo. 3 Ngati pepala lovotera lachongedwa malo oposa amodzi. 4 Ngati pepala lovotera lapakika ndi inki m'malo osiyanasiyana. 5 Ngati pepala lovotera lalembedwa zilizonse, kaya zokomera kapenanso zoyipira opikisana wina aliyense kapenanso bungwe, angakhalenso munthu wina aliyense. 6 Ngati pepala lovotera lalembedwa dzina, signature, kapena chizindikiro chilichonse chomwe chingaganiziridwe kuti ndi dzina kapena signature ya munthu. 7 Ngati pepala lovotera lapezeka ndi mawu aliwonse othokoza kapena achipongwe. Ngati china mwa zinthu izi zitachitika, zidzapangitsa kuti voti ikhale yosavomerezeka, zomwe zingachepetse mwayi wa munthu kupambana pa chisankho. Choncho ndipemphe onse amene akaponya voti kuti apewe zimene zingapangitse voti yawo kuti isakawerengedwe, chifukwa zimenezi zikhoza kupangitsa munthu amene amamufuna kumuvotera kuti alephere pa chisankho. Udindo wa mamonita pa nthawi yoponya voti. Zipani zonse zomwe zikupikisana nawo komanso iwo amene akuyima pawokha ndi ololedwa kuyika mamonita awiri pa mzere uliwonse woponyera voti, ndipo mamonita amenewa akupemphedwa kukafika pamalo oponyera voti nthawi ya 5 koloko mmawa. Pa nthawi yonse imene azidzagwira ntchito yawo pamalo oponyera voti, iwo akuyenera kuvala chizindikiro cha ntchito yawoyi chimene komishoni idzawapatse, ndi cholinga chakuti azidzazindikiridwa mwachangu. Pogwira ntchito yawo, oyimira zipani komanso oyimira iwo akudziyimira pawokha ali ndi maufulu ndi maudindo awa: 1 Kuonetsetsa ndi kutsimikizira kuponya voti kusanayambike kuti m'bokosi lovotera mulibemo chilichonse. 2 Kuonetsetsa pogwiritsa ntchito kaundula wa voti wa pepala kuti amene akuvota ndi anthudi oyenerera kuvota pamalopo. 3 Kuonerera mmene ndondomeko zonse zachisankho zikuyendera pamalo oponyera voti, poonetsetsa kuti malamulo akutsatidwa bwinobwino ndipo palibe zachinyengo zilizonse zimene zikuchitika. 4 Kukhalapo pamalo achisankho nthawi yonse kuti athe kuona zonse zochitika zokhudzana ndi kuponya voti komanso kuwerengera mavoti. 5 Kufunsa oyendetsa chisankho kuti awafotokozere mmene zinthu zikuyendera pamalo oponyera voti ngati pali chikayiko chilichonse. 6 Kuonetsetsa pamene kuwerengera mavoti kwayamba kuti mavoti onse atulutsidwamo m'ballot box ndipo mulibe otsala. 7 Kulemba ndi kupereka ku komishoni zidandaulo zomwe zingakhale kuti sanakhutitsidwe nazo ndi mmene mkulu wa chisankho pamalo oponyera voti walongosolera. 8 Kusayinira mapepala azotsatira pamalo oponyera voti pamene akugwirapo ntchito. 9 Kulandira zotsatira za chisankho za pamalo oponyera voti pamene agwira ntchito. Tonse tikuyenekera kukumbukira ndi kuonetsetsa kuti mamonita sakuyenekera kusokoneza ntchito yoponya kapena kuwerengera mavoti. Sakuyenera kuona kuti anthu amene akuponya voti akusankha ndani, popeza voti ndi yachinsinsi. Sakuyenera kuvala makaka achipani chilichonse. Sakuyenera kulankhulitsana kapena kuwathandizira anthu amene abwera kudzaponya voti. Sakuyenera kupanga kampeni, kuwafunsa odzaponya voti kuti avotera ndani, komanso kuwanyengerera kuti avotere mmodzi wa opikisana nawo. Mwapadera, ndibwerenze kukumbutsa mamonita kuti ali ndi ufulu opereka dandaulo lolemba kwa oyendetsa chisankho pamalo oponyera voti ngati sakukhutitsidwa ndi chilichonse chokhudza mmene ntchito ya chisankho ikuyendera pamalo oponyera voti kapena tinene kuti polling station. Ndipo oyendetsa chisankho alibe mphamvu zokana kulandira dandaulo limenelo. Kuwerengera mavoti. Kuwerengera mavoti Kudzayamba nthawi imene kuponya voti kwatha. Kumbukirani kuti malo oponyera voti azatsekedwa 4 koloko masana. Palibe bokosi loponyera voti limene lidzachoke pamalopo mavoti asanawerengedwe. Oyendetsa chisankho pamalowo ndi anthu okhawo amene adzaloledwe kuwerengera mavoti. Woyimirira zipani ndi opikisana nawo adzakhalepo pa nthawiyi kuti adzaonerere kuwerengera mavotiko. Dziwani kuti mzere uliwonse, kapena tinene kuti polling station, udzawerenga mavoti pawokha. Pomaliza kuwerengera ndi kulemba zotsatirazo, oyimirira makandideti onse akuyenera kudzasayinira nawo pa zipepala zomwe zikuonetsa zotsatirazo. Kukadzatha kusayiniraku, azipani ndi onse oyimirira popikisana adzapatsidwa mpata otola chithunzi cha zotsatirazo kuti asunge komanso kutumiza komwe iwo angafune kutero. Kuonjezera apo, mamonita onse adzapatsidwa zotsatira zachisankho zosayinidwa, ndipo zotsatirazo zidzakhomedwanso pamalo achisankhowo kuti anthu ena athe kuona nawo. Potsiriza, mkulu woyendetsa chisankho pa mzere umenewo adzanyamula zotsatira za pa mzere wake ndi kukapereka ku Constituency Tally Center. Kenako zotsatira zikafika ku National Tally Center. Bungwe loyendetsa chisankho likuyembekeza kuti lidzalengeza zotsatira pa chisankho chapaderachi pa 3 Julayi 2026. Pempho losunga bata ndi mtendere. Ndikupempheni Amalawi anzanga kuti tisunge bata ndi mtendere mu nthawi yonse imene anthu akhala akuponya voti mpaka pomwe mavoti adzakhala akuwerengedwa komanso zotsatira zidzakhale zikulengezedwa. Ngati mungakhale ndi dandaulo lililonse lokhudza chisankho, chonde kaliperekeni kwa mkulu woyendetsa chisankho pamalo a voti pamene mukuchidandaulacho chachitika. Mulungu akudalitseni pomwe mukaponya voti yanu Lachiwiri lino pa 30 Juni 2026. Kumbukirani kuti malo oponyera voti akatsegula 6 koloko mmawa ndi kutseka 4 koloko masana. Mulungu akudalitseni komanso adalitse dziko lathu la Malawi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.